Кыһын туһунан остуоруйа Биир сарсыарда Саһылчаан төрөппүттэрин кытта тапталлаах ойуурдарыгар күүлэйдии тахсыбыттар. Арай Саһылчаан көрбүтэ, халлаантан кып-кыра элбэх да элбэх хаар кыырпахтара түһэн эрэр эбит. Хаар халлаантан эргийэ-эргийэ олус сымнаҕастык сиргэ түһэрэ. «Аҕаа, ийээ, көрүҥүтүүй, бу туох түһэрий халлаантан?» диэн ыйыппыт Саһылчаан. «Хаар түһэн эрэр, күһүммүт бүтэн, кыһын кэлэр бириэмэтэ кэллэ», диэн эппиэттээбит Саһылчаан аҕата. «Наһаа кэрэ дии, ийээ, көрүүй, хаар мин илиибэр түһэн ууллан хаалар дии», диэн үөрбүт-көппүт Саһылчаан. «Мин кыһын кэлбитин доҕотторбор кэпсиэхпин баҕардым. Чэ бараҥҥын кэпсээ», диэн төрөппүттэрэ көҥүллэрин биэрбиттэр. Саһылчаан үөрүүтүн кыайан туттуммакка туох баар күүһүн ууран туран куобахчаан дьиэтигэр сүүрбүт. Арай Саһылчаан куобахчааны көрөн баран соһуйан кыайан саҥарбат да буолбут. Өссө бэҕэһээ куобахчаан бороҥ этэ, онтон бүгүн саҥа маҥан түүлэнэн хаалбыт. «Биһиги маннык кыһын кэлэригэр бэлэмнэнэбит» диэн куобахчаан доҕорун уоскуппут. «Куобахтар бары маннык уларыйаллар, сайын барыҥ буолабыт, кыһын маҥан». «Куобахчаан, хаар эн саҥа түүн курдук мап-маҥан дии, аны баран тииҥчээни булуохха» диэн эппит моҕотой. Доҕордуулар олус түргэнник тииҥчээни булбуттар. Тииҥчээн кыһыҥҥа бэлэмнэнэн эмиэ түүтүн уларыппыт эбит, кыһылтан бороҥ буолан хаалбыт. «Аны билигин эһэчээҥҥэ сүүрүөххэ» диэбит тииҥчээн. Эһэчээни эмиэ доҕордуулар оонньуу ыҥырдылар. Ол гынан баран эһэчээн хомойбут аҕай куолаһынан эппит: Кыайан тахсыбаппын, ийэм көҥүллээбэт, биһиги эһэлэр кыһын устата утуйабыт ээ, ол иһин утуйарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Чэ буоллун, саас көрсүһүөхпүт, кыһын туох көрдөөх түгэннэр буолбуттарын кэпсээрин сөп. Минньигэстик утуй, саас булгуччу кэлэн уһугуннарыахпыт уонна барытын кэпсиэхпит, диэн доҕордуулар эһэчээни үөрдүбүттэр. Ол кэнниттэн доҕордуулар тапталлаах хонууларыгар баран дуоһуйуохтарыгар диэри хаарынан бырахсан оонньообуттар. Ойуур олус түргэнник хаарынан бүрүллэн кыһын кэлбитин биллэрбит.